Jawi wa jami'il malaikatil muqarrabin wa sallallahu hadrati mu'allifi hadzal kitab wa ahli baiti wa dzurriyyati wa may yu'awinu ala nasri hadzal kitab lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa tabi'in lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Sifat wajib Allah yang ke-17, kaunuhu hayyan. Sifat kaunuhu hayyan. Kaunuhu hayyan, keberadaan Allah, keberadaannya itu maha hidup. Jadi Allah itu maha hidup, yaitu suatu sifat Allah yang ada sejak zaman azali, yang berbeda dengan sifat al-hayah, yang berbeda dengan sifat al-hayah, hayat, tetapi menetapi sifat al-hayah. Sifat kaunuhu hayyan ini dapat dibuktikan dalam hati saja. Dasarnya, monggo. Kaunuhu hayyan sifatun azaliyah lillahi jalla wa ala subhana. Anani Allah ta'ala moho gesang, sifat wajib Allah ta'ala terang. Salli wa sallim daiman ala mada. Salli wa sallim daiman ala mada. Wal ali wal ashabi man qad wahada. Wal ali wal ashabi man qad wahada. Kaunuhu hayyan, kaunuhu lan utawi sifat wajib kedue Allah iku kaunuhu, anani Allah iku hayyan gesang. Sifatun utawi kaunuhu hayyan iku sifat azaliyatun kang bangsa azali, lillahi kang kedue Allah jalla wa ala subhanah. Dalil sifat wajib Allah kaunuhu hayyan sama dengan dalil sifat al-hayah. Apabila telah dipastikan bahwa Allah memiliki sifat kaunuhu hayyan, maka mustahil bagi Allah memiliki sifat kaunuhu mayyitan. Allah itu mati, Allah itu menjadi mayit, itu mohal. Jadi lawan daripada kaunuhu hayyan itu kaunuhu mayyitan. Dasarnya innalladzi dalla 'alaiha mislu ma dalla 'alal ayati dzaka fama dalil kang nujumno sifat iki padha dalil sifat hayat kang wis diterangno. Sholli wa sallim daiman ala mada. Sholli wa sallim daiman ala mada.
innalladzi sak temeni perkara dalla kang nuduhake apa alladzi alaiha ing atase sifat kaunuhu hayyan iku misluma dalla iku misluma sepadani perkara dalla kang nuduhake apa ma alal hayat ing atase sifat hayya zaka ing mengkono-mengkono kang dinutur fahama moko mahamo temenan sira dan pun itu lajeng sifat kaunuhu samian dados para rawuh saderenge teng 18 niki kula panjenengan gadah keyakinan wajib berkeyakinan kalau Allah itu hidup tanpa nyawa hidup tanpa mati. Karena yang bikin hidup, yang bikin mati itu Allah. Maka mohal Allah itu mati. Sifat wajib Allah ingkang 18 kaunuhu sami'an. Kaunuhu sami'an. Ya. Iki keberadaannya, keberadaan Allah Maha mendengar. Yaitu suatu sifat yang ada sejak zaman azali yang berbeda dengan sifat as-sam'u tetapi menepati sifat as-sam'u. Sifat kaunuhu sami'an ini hanya dapat dibuktikan dalam hati. Dasarnya wa kaunuhu jalla ala sami'an sifatul lillahi jalla sami'a iku maha midanget anane Allah iki sifat kang wajib kanggone Allah sholli wa sallim daiman ala mada sholli wa sallim daiman ala mada wal ali wal ashabi man qad wahada wal ali wal ashabi man qad wahada kaunuhu sami'an dalil sifat wajib Allah sami kalayan as-sam'u sama Allah Maha mendengar. Lah menawi Allah niku nggak ada kepastian ananing Allah niku moho midanget mila mustahil Gusti Allah niku tuli kaunuhu asomma Allah kok tuli Allah kok budek niku mustahil naudzubillahi min dzalik. Dasarnya innalladzi dalla 'alaiha mislu ma dalla 'ala sam'i ma dalil kang sifat iki padha dalil sifat sama kang wis diterangno. Lerian nate kula terangaken keranten Allah niku nggak ada sifat sama. Menawi enten tiyang donga banter utawa genah Gusti Allah midhanget. Iki kula matur maneh donga-donga nyengkro-nyengkro maneh ngarepe para wali, ngarepe kuburan, ngarepe makom-makom niku lho. Nyengkro-nyengkro sing nggawa speaker tentar khususnya waktu ndonga udah urabbakum tadharru wa khifatan udah urabbakum tadharru wa khufyatan di menawi nyuwun Allah lan DP sing santun sing apik ya. Walaupun ada contoh maneten contoh napa guru napa kiai napa habib ambek kaya maksa pangeran ngene ya maksa
tiang awas kok gak kok menangno kok uruno dadi Gusti Allah kon. Siling ya, men. Hah? Nih, tas inget mboten? Dan mantan artis ya, kating lereni dadi pangeran ya. Awas kon Gusti, tak prekno dadi Gusti Allah. Lah kok menang, ya gak menang temen. Dadi kaya kula jenengan hati-hati. Nderek donga-dongane para wali-wali. Mesti kula niki gak pantes mlebu swarga tapi mboten giat mlebu neraka. Enten ila nggih pun was. Halus santai. Ya gak maksa njaluk rezeki, tapi lek kula melarat kok gak enak. Iki kok ndong napa? Hah? Lelang nggih. Cek rada santun ndek lek ndonga-ndonga. Ya diuruki ngoten niku lha agama kula, agama jenengan. Kadang lali ngene. Ya. Kanten Gusti Allah Maha midang. Maha mireng. Ngantos kerenteke manah kula, manah panjenengan niku nggih dipireng dening Gusti Allah. Mulai sampai tiang gadah tujuan sae, contohnya sholat. Cukup kerenteke ati mawon sampun cukup. Dene kok nambahi muni usolli ya sunnah. Poso kerentek saulan niat poso Ramadan pun cukup. Dene deling nombe nawa itu sauma oti. Ya, nawa itu sauma jami'i syahri Ramadan nggih monggo niku sunnah. Allah mireng. Nawi sowan-sowan nang guru nang yai mulai berangkat mun niate sae nggih kepanggih sae nang wali-wali lek mulai awal wis gak enak paling gak dipedhuki ya pedhok temen akhire pemane wis kapate niat kepedhok lah mulai kanca-kanca lek katene nyambut gawe sing optimis ada keyakinan yen Allah niku maringi rezeki kedah diyakini. Tapi lek mulai awal wis payu enggak ngene iki. Ya gak payu. Lah iso, lah awakmu mulai awal wis pesimis. Payu enggak iki? Kok ngono pertanyaan. Bismillah, Allahumma laris ngono. Hah? Yakin. Lek muni ngono kadang barang-barang enggak payu dadi payu. Iku krana Gusti Allah Maha mireng, Maha midanget. Mireng. Di mireng niku awis larang. Pendengaran itu mahal. Kadang sama-sama mendengar enggak memahami. Makanya namanya ada juru terjemah, juru bahasa. Ya. Riyen menawi tiang-tiang sowan nang Mbah Lim Klaten almarhum almarhumlah. Iku kedah enten sing dampingi. Wicantene enggih. Kalau nyebut Mbah Lim oleh salah satu rekamane Mas Didi Kempot nih kan ten ngriku to. Selawatane Mas Didi kan kali Mbah Lim dan makame dan santrine dan masjide. Tau dalu kula dikirimi video ninduki Klaten. Di Ramadan di kula sowan. Orang-orang seperti itu kalau bicara pas-pasan. Tapi maknane jembar kita kadang bicantane
jelas. Kelakuannya sing gak penting jelas. Kadang kita nih iklannya jelas, batine sing gak jelas. Oleh sing gak jelas, tak mulai. Sebelas, sifat wajib Allah yang ke-19 kaunuhu basiran, keberadaannya maha melihat. Sifat wajib Allah yang ke-19 adalah kaunuhu basiran, keberadaan Allah itu maha melihat, yaitu sifat wajib yang ada sejak zaman azali, yang berbeda dengan sifat wajib Allah al-basar, tapi menetapi sifat al-basar. Sifat ini hanya dapat dibuktikan dalam hati. Dasarnya kaunuhu jalla wa ala basiran, sifatul lahu ala tadabbara, anani Allahi kumo mirsani, sifati Allah kang wajib diimani. Salli wa sallim daiman ala mada, salli wa sallim daiman ala mada, wal ali wal ashabi man qad ada, wal ali wal ashabi man qad wahada. Kaunuhu basiran, ini dalilnya sama dengan al-basar. Innallaha kana basiran wa huwas samiul basir. Dialah Allah maha mendengar lagi maha melihat. Apabila Allah pasti memiliki sifat kaunuhu basiran, mustahil Allah itu kaunuhu a'ma, mustahil Allah itu buta. Kemarin kita terangkan bahwa basar Allah tidak membutuhkan mata. Basar Allah tidak membutuhkan bola mata. Gusti Allah gak butuh pelupuk mata, maka ndak perlu diservis mripate. Siji kali menungso sampai digekno rumah sakit mata, ya. Dasarnya daliluha huwa dalilul basari wa tiddu kaunullahi a'ma fadhkuri. Dalil kang nuduhno sifat iki padha, dalil sifat basar kang wis diterangno. Sholli wa sallim daiman ala mada, sholli wa sallim daiman ala mada, wal ali wal ashabi man qad wahada, wal ali wal ashabi man qad wahada. Daliluha utawi dalile sifat kaunuhu basiron wa, ya dalil ikut dalilul basari, dalile sifat basar. Jadi melihatnya Allah tanpa menggunakan alat dan tidak pernah mengalami kebutaan, tidak pernah mengalami keredupan. Wadidu utawi lelawani kaunuhu basiran iku kaunullahi, anane Allah iku a'ma wuta. Oh, fakur ilingo sira yen Gusti Allah gak bakal wuta.
Jadi Allah tidak buta, maka tidak pernah keliru penglihatan Allah. Lain dengan penglihatan kula panjenengan sedaya. Ya. Kelangan titik situk ana wis masalah. Apa mula kok a'udzubillahi minasyaitonir rajim ya. Lah niki hae. Jimilugur mau. Kena checkpoint. Gusti Allah nggih boten naudzubillahi min. Kita ini kehilangan titik itu sudah luar biasa. Allah tidak pernah salah penglihatan, tidak pernah keliru meneliti. Maka orang-orang yang diberi ketajaman basor penglihatan, maka dialah orang yang paling jeli. Ya, mulai kula penyansa sing jeli. Kadang lek gak jeli niku nggih, ya niku ya, kelangan titik. Ingkang kaping 20. Sifat wajib Allah yang ke-20 adalah kaunuhu mutakalliman, keberadaan Allah maha berbicara. Yaitu sifat wajib Allah yang ada sejak zaman azali, yang berbeda dengan sifat al-kalam tapi menetapi sifat al-kalam. Kepastian adanya sifat al-kalam pada zat Allah itu menyebabkan adanya sifat kaunuhu mutakalliman. Kula baleni. Kepastian adanya sifat al-kalam pada zat Allah itu menyebabkan adanya sifat kaunuhu mutakalliman. Lah sifat kaunuhu mutakalliman tidak dinyatakan di alam nyata, tapi dengan angan-angan saja. Sareng dasarnya kaunuhu jallamu mutakalliman sifat lahu ala subhanahu azaliyah anane Allah sifate Allah kang wajib dipercaya. Sholli wa sallim daiman ala mada. Sholli wa sallim daiman ala mada. Wal ali wal ashabi man qad wa'ada. Lalu kemarin kita membahas sifat kalam, bahwa kalam Allah itu tidak mengenal tarkib, tidak mengenal struktur, tidak mengenal susunan, tidak mengenal i'rab, tidak mengenal bina. Itu kalam Allah. Makanya Al-Quran yang ada yang sering jadi perdebatan, lafaz-lafaz Al-Quran itu sama dengan makna sifat Allah Al-Kalam Al-Qadim, tetapi harus hati-hati. Kalam Allah bukanlah Al-Quran. Jadi kalam Allah bukanlah Al-Quran. Sebab yang dimaksud al-kalam, sifat yang ada pada zat Allah, bukanlah lafaz-lafaz mulia yang diturunkan pada Nabi itu. Nah, sifat al-kalam yang pada Allah itu qadim. Ya, kemarin sudah. Sedangkan Al-Quran ini mengandung susunan dalam posisi akhir dan dahulu. Maka ada wahyu pertama, wahyu terakhir. Al-Quran mengandung beberapa surat, ayat, i'rab, dan sebagainya.
Nah, kalam Allah bersih dari sifat itu. Walaupun Al-Quran itu juga kalam Allah. Berbeda. Maka kaunuhu mutakalliman ini tidak dinyatakan di alam nyata, tapi dengan angan-angan saja. Itu dasarnya tadi itu kaunuhu jalla mutakalliman sifat. Nah, oleh karena itu dalil sifat kaunuhu mutakalliman sama dengan dalil sifat al-kalam. Wa kallamallahu Musa takliman. Apabila Allah sudah pasti memiliki sifat kaunuhu mutakalliman, maka mustahil Allah itu bisu. Allah kok bisu? Gak mungkin. Maka lawan dari kaunuhu mutakalliman, kaunuhu akhrosa. Dasarnya innalladzi dalla alaihi mislu ma dalla alal kalami kun mualliman dalil kang nuduhno sifat iki podo dalil sifat kalam kang wis terangno sholli wa salim daiman ala mada sholli wa salim daiman ala mada wal ali wal ashabi man qad wahada wal ali wal ashabi man qad wahada. Demikianlah penjelasan sifat-sifat yang wajib bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala yang berjumlah 20. Dan yang mustahil bagi Allah juga berjumlah 20. Yang seluruhnya berjumlah 40 sifat dengan dalil